Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit. Pou ankouraz bann investiser franse tourn ver sekter imobilie morisien, bann tourne pou organize dan sink gran lavil fransez de 9 au 18 me. Enn emision lor BFM TV ti pe koz lor investisman dan Moris. Zordi 4 me mark lazourne internasional bann ponpie. Se lokazion rann enn omaz a bann ponpie ki finn desede dan lexersis de zot fonksion ek osi bann ponpie ki'nn retrete. Enn parti travo lor larout B104 dan Chamarel ki'nn kout 367 milion roupi inn konplete a 65%. Ziska lafin mwa out, sa larout la pou pratikab. Lor plan internasional, Prezidan Emmanuel Macron inn demann lotorizasion Prezidan Larisi pou evakie bann dimoun dan enn lizinn ki finn sibir bann bonbardeman. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Investir dan Moris, se tem ki finn fer ribrik lor BFM TV koumansman lasemenn. Enn emision ki ti ena kom invite konseye ekonomik lanbasad Moris dan Paris. Li finn dir ki Leta morisien inn zer de manier pridan kriz saniter sa de dernie lane la. Pou ankouraz bann investiser franse tourn ver sekter imobilie morisien, bann tourne pou organize dan sink gran lavil fransez de 9 au 18 me. Nou fer lepwin avek Nitoucha Djiha. Nice, Marseille, Bordeaux, Lyon ek Paris. Moris pou an tourne dan sa bann lavil franse la, avek lobzektif pou prezant bann atou sekter imobilie morisien a bann investiser franse. Enn domenn konpetitif, akote ena sekirite ziridik ek stabilite politik, selon konseye ekonomik a lanbasad Moris dan Paris. L'investissement immobilier à Maurice est un investissement aujourd'hui qui est à la fois compétitif, attractif pour les Français et pour beaucoup de raisons. Le droit immobilier à Maurice, c'est le même code civil qu'en France. Donc, du coup, un Français qui vient à Maurice, il trouvera ses repères. Et il trouvera aussi un ensemble d'intérêts, notamment au niveau de la protection. Il retrouvera la sécurité juridique, il retrouvera la stabilité politique, économique et sociale, et puis il trouvera un ensemble, une variété d'offres aujourd'hui au niveau de l'immobilier très large. Nous faisons ce tour de France dans ces cinq villes françaises. Et nous serons accompagnés d'une très grande délégation de professionnels. Donc une trentaine de personnes qui vont nous accompagner. Il y aura des notaires, il y aura des avocats, des juristes, des fiscalistes, des fiduciaires et des promoteurs immobiliers évidemment, pour expliquer dans le détail, justement comment acheter, pourquoi acheter, les avantages, le processus. Pandan sa lemision la, finn osi koz lor bann mezir saniter, sosial ek ekonomik, ki finn pran par Leta pandan pandemi. L'État mauricien a su gérer de manière prudente et mesurée, finalement, toute cette pandémie depuis ces deux dernières années, notamment avec une panoplie de mesures sanitaires et la campagne de vaccination. Près de 80% de la population mauricienne est aujourd'hui vaccinée. Ensuite, tout un ensemble de mesures économiques, soutien aux entreprises, fonds pour prise en charge des salaires, et puis finalement un ensemble de mesures sociales pour soutenir la population ou les entrepreneurs ou les personnes plus en difficulté. Il n'y a aucun grand établissement hôtelier finalement qui a fait faillite. Aujourd'hui, ils sont tous là. Depuis octobre 2021, Maurice a ouvert ses frontières à nouveau et on doit dire que la reprise finalement au niveau du tourisme a été très rapide, au-delà même de nos espérances. Bizin kone ki 60% bann akerer etranze enn bien imobilie dan Moris, zot ena nasionalite franse. Dapre baromet ki finn etabli par Reporters Sans Frontières, Moris 64em lor 180 pei lor klasman mondial liberte lapres. Selon bann kriter, Moris distinge lor plan mondial dan kontex sekiriter ek sosio-kiltirel. Aler akot bann media pe servi platform nimerik ek rezo sosio, disern vre linformasion ek seki fos, li vinn enn vre defi. Bizin prezerv lord, lape ek larmoni sosial, dapre prezidan Independent Broadcasting Authority. Anou get sa reportaz la. Moris, 64em lor 180 pei selon klasman mondial Liberté de la Presse an 2022, enn klasman etabli par Reporters sans frontières baze lor diferan kriter. Moris sorti du lot en ce qu'il s'agit kontex sekiriter kot li klas li 38em avek enn skor 82,50 pwin. Kontex sosio-kiltirel pled osi an faver Moris, 48em o mond avek enn skor 80,29 pwin. Dapre sa rapor la, Moris devans plizier pei eropeen, afrikin ek aziatik, à l'instar de Chypre, Japon, Hongrie, Lenn ou ankor Lezip. Peizaz mediatik ek odioviziel morisien li ris, ena plizier tit de pres, bann kotidien ou ankor bann ebdomader, kwake lapres papie pe konn setansi bann zour difisil pwiske li aple a fer fas a enn konkirans lor internet. Zot anefe de pli an pli nonbre bann Morisien a inform zot lor bann media an lign, o detriman lapres tradisionel. Sa bann nouvo media la e bann rezo sosio, zot toutfwa enn danze pou bann lekter ki konfronte de pli an pli a bann fake news, sertenn eyan pou bi insit a laviolans, a laenn rasial ou ankor o soulevman popiler. Diran bann resant manifestasion dan Moris, le 23 avril dernie, Independent Broadcasting Authority finn bizin emet bann direktiv pou rapel a bann radio ki zot pa bizin difiz bann informasion ki siseptib trouble lord piblik, koz bann emet ou detrir tisi sosial di pei. IBA, li bizin veye a ki nou ti pei, ki nou viv anpe, so bann lape ki ena, li pa deranze par sertenn bann kiksoz ki nou fek trouve de semenn de sela. Alor, li ti enn lobligasion pou IBA pou tir enn direktiv a tou bann licensee pou, koumadir, nou gard sa lord lape la, fode pa nou broadcast bann zafer kot nou al insit bann dimoun pou al fer pa mal de dega. Prezidan Independent Broadcasting Authority revinn osi lor amandman ki finn aporte a IBA Act fin 2021 pou fournir a bann radio enn meyer kad ziridik, ki zot radio prive ou piblik. Nou'nn fer sa amandman la an desam, zordi le 4 me. Eski ou'nn trouve ena enn kiksoz ki'nn sanze o nivo broadcasting, dan bann radio prive oubien televizion? Ou'nn trouv kiksoz sanzman ki IBA inn koumans bayonn, koumadir, liberte d'expresion? Eski nou'nn harass bann radio? Eski ena enn sanzman ki ti ena avan amandman oubien apre amandman, ou'nn trouve ki regilater IBA inn fer kiksoz ki kouma zot ti pe pretann pou ete? A lepok, kan zot ti fer sa, kan amandman ti vini, li ti politize a outrans, mo pou redir li. Me finalman, tou inn konpran, tou dan lord, liberte d'expresion pa'nn bafwe. Dapre li, informasion verifie ek sir bizin privilezie pou asir lord e lape e larmoni sosial. Pou anfrindre lalwa lor informasion ek teknolozi linformasion, avoka Akil Bissessar finn arete azordi par ofisie Central CID, finn repros li itiliz bann rezo sosio pou difiz foto enn polisie alege ki finn agres aktivis Dominique Sidial. Lavoka finn al kazern santral akonpagne de so bann om de lwa an debi apremidi ek li res an detansion. Litiz konsernan Champ de Mars, bann diferan parti konserne bizin retourn an Kour Siprem demin apremidi. Bann deliberasion pou kontigne. Mauritius Turf Club finn depoz enn demann inzonksion vandredi dernie pou prezerv so bann drwa lor Champ de Mars. Sa kes la, li ankor devan lakour ek pa'nn finn gagn okenn zizman. Nou fer lepwin avek Rajiv Gunput. Bann deba lor demann inzonksion Mauritius Turf Club pou kontigne dan Lakour Siprem zedi apremidi. Sa merkredi la, bann diferan parti konserne, swa Konsey Minisipal Port Louis, Minister Lozman ek Ter ek Gambling Regulatory Authority, finn depoz zot kont afidavit. Ainsi, ziz an sanm pou ekout bann deliberasion zedi apartir 1h30. Par ayer, Gambling Regulatory Authority finn emet enn kominike sa merkredi la Ek li presize ki sa linstans la, ainsi ki Horse Racing Division, zot bien respekte zidisier ek institision. Sepandan, afin ki evit tou bann konfizion, GRA pe inform piblik ki pena okenn inzonksion ni lord Lakour Siprem kont GRA ou an faver MTC ek MTCSL konsernan kontrol ou itilizasion Champ de Mars. Bann travo stabilizasion lor enn parti larout B104 dan Chamarel ki'nn kout 367 milion roupi inn konplete a 65 %. Ziska lafin mwa out, sa larout la li pou pratikab. Minis Bobby Hurreeram, Alan Ganoo ek PPS Prakash Ramchurran inn fer enn site visit azordi. Zot finn osi fer bann lezot vizit konsernan bann proze RDA dan rezion Souliac ek Batlaz. Plis detay dan sa reportaz la avek Maya Lutchman. Des travaux de grande envergure en cours lor larout B104 à Chamarel finn konplete a 65 %. Ce matin, ministre Bobby Hurreeram, accompagné du ministre Alan Ganoo, du PPS Prakash Ramchurran, entre autres, finn fer enn vizit des lieux. Isi, li ase partikilie, enn kote ravin, enn kote montagn. Lot zafer ki nou ti bizin regle, se ki sime la ti koumans soufer derozion. Alor, nou ti pe bizin evantielman gete kouma pou repare. E si nou pa ti fer nanye, ti pou ariv enn moman kot sime la mem ti pou disparet e Chamarel ti pou koupe de kominikasion avek lezot parti de lil. Alor, lakoz sa ki nou finn pran sa bann travo d'envergure au coût de presque 350 millions de roupies. Bann travo lor sa tronson long d'1,3 kilomètre qui longe le flanc de la montagne ti neseser, sirtou avek bann intanperi. Avek lagrandisman de larout ek bann travo de stabilizasion, bann abitan de Chamarel ainsi ki bann touris pou kapav anprint sa larout la an tout sekirite. Chamarel, enn ti vilaz, mwins ki 2000 abitan. Get enn gouvernman komie pe investi dan Chamarel azordi, pou montre azordi ki le gouvernman pe respekte so langazman ki li ti ni dan lakanpagn elektoral pou li amenn devlopman, progre dan kat kwin Lil Moris. Pou elarzir sa semin la, vi ke bann personn ki rant a Chamarel, ki mem pe kit bann Chamarel, y compris les enfants, les enfants d'école, e mem bann personn ki travay. Anplis de sa, fo pa bliye, Chamarel, se enn landrwa touristik. Sa pei la benefisie boukou avek larzan ki benefisie par le touris ki mont a Chamarel. Answit, direksion Souillac, kot ti ena bann travo de stabilizasion ki finn konplete au coût de 52 millions de roupies. Pandan bann gro lapli, e ti ena bann ros ki ti pe tonbe, e kouma ou trouve, li akote rout rwayal, e li ti enn danze permanan pou bann otomobilis. Alor, sa travo la inn termine. Mintnan, li finn fer netting, finn fer nailing, finn ena bann shotcrete ki finn mete pou kapav stabilize. Minis Hurreeram e so delegasion finn answit al Batlaz, kot ena bann travo de stabilizasion an kour au coût de 90 millions de roupies. Bann otorite swete ki premie faz de travo swa konplete le pli to posib. Zordi 4 me mark lazourne internasional bann ponpie. Mauritius Fire and Rescue Service inn anplway 1114 ponpie, parmi 22 bann madam ladan. Zot forme pou sov lavi bann dimoun. Azordi, sete lokazion rann enn omaz a bann ponpie ki finn desede dan lexersis de zot fonksion ek osi bann ponpie ki'nn retrete. Sarah Ouno donn nou plis detay. Aujourd'hui, c'est la journée internationale des pompiers. Nou pe selebre li pou rann omaz a tou bann ponpie ki'nn perdi lavi. Se enn metie a risk e nou bizin boukou kouraz pou fer li. Nou bann madam, nou pa per pou fer sa travay la. Ponpie dan lemond, se enn metie ki bien respekte. Mwa, mo fier, mo enn ponpie ki servi lapopilasion. Ponpie dan Moris, li indispansab pou lakominote. Piblik siport ponpie parski nou zot sover. Zot pare a tout evantialite e zot riske zot lavi dan boukou sitiasion pou sov lavi lezot dimoun. Bann ponpie a loner zordi. Dan enn seremoni, zot inn rann omaz a zot bann koleg ki'nn mor dan lexersis zot fonksion. A midi, bann lasirenn kazern ponpie inn sone e ki'nn invit enn minit de silans a lamemwar de tou bann ponpie ki'nn desede an mision. Bann ponpie ki retrete inn rekonpanse pou zot travay dir. Enn metie ki demann boukou kouraz ek disiplinn. L'Assistant Chief Fire Officer Dorsa Miyakuti, ki ena lexperyans enn ris karyer, pe koz lor levolision metie saper-ponpie avek laparision bann nouvo menas. Nou fer bann sovtaz an ka inondasion, nou fer sovtaz dezanimo, nou fer osi rescue pandan bann aksidan de larout, e nou intervenir osi dan bann montagn, dan bann ravin, kot ena bann dimoun, si zot pri o piez, kan zot al fer bann randone. E osi nou intervenir kan ena bann aksidan de prodwi simik, inspekte bann batiman, fer bann enforcement visit pou gete si zot pe respekte bann regleman ki inpoze par le Mauritius Fire and Service. Guillaume Sautrel, li ena zis 4 an o sein Mauritius Fire and Rescue Service. Sa metie la inn permet li montre so sans di servis a bann lezot dimoun. Ofet, mwa, mo rant ponpie, toultan mo ti kontan rann servis, ed bann vie dimoun, ed bann personn. Toultan sa ti dan mo motif. Si pena disiplinn, nanye pa marse. Nou bizin kouraz, nou bizin fit. E osi, dan sa disiplinn la, ena enn kooperasion. 1114 ponpie, don 22 fam, an operasion dan Moris. Bann saper-ponpie, zot pa konn repo. Parfwa, zot dan dife, parfwa, zot dan inondasion, ek bien souvan, zot retrouv zot dan bann landrwa risk. Zot bien souvan bann sel baryer fas a bann danze ek bann risk de mor, kouma ti leka dan enn operasion de sekour a bann touris ki ti kwinse dan lafore. Les pompiers de Maurice ! Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Lor plan internasional, bann atak pe kontigne dan lest ek sid dan Ikrenn. Pandan enn apel telefonik avek Prezidan Poutine, Prezidan Emmanuel Macron finn demann lotorizasion evakie bann dimoun dan enn lizinn ki finn sibir bann bonbardman. Sis lagar dan lest Ikrenn inn touse par bann atak. Anou get nouvel letan, bann niaz pou inflians letan lokal aswar ek lesiel pou mi kouver, pou osi ena lapli lor bann oter. Letan pou mi kouver demin avek lapli lor lest ek dan lesid. Soley pou leve demin 6h27 ek li pou al dormi 17h45. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.